Aha. Ine ndikava dadi. Kaswili yondineyo. Sabaila ndizimabanji. Tango ima pa maiki, maso aliledi. Dimufinya fanai, paka aliledi. Mana wa inyuma, lolo ujandineyo. Ama yesa ndinezo, basama ziwa ndineyo. Kazangati mes koma redi kadino. Dimufinya fanai, ulilede kadino. Ama ndicha MD, kumapeto nkonde man. Dikafika pa izizi, simunga ndikonde man. Wanga ine ndidololo, ndipo ndina ima ngati pololo. Ndibenta uyolimba na ndaka pololo. Mwana wa chikape wa kuchololo. Soti ndiwe ndani sindi kulabada. Sikusekelela ndikuchola sagwada. Ndimalandila ulemu kwa mafanzi pa maso pa ine ndindani sagwada. Filidwa pali pose ndilingati golide. Siku ngati lelo kwanu kuzikala holiday. Kumbukila nyimbo zaka za uniformite. Umaimba zopoila zopanda sokolide. Mastayo ngati mabomba ni mapulisa tima iko. Mwana yu wachepa levo yanga tima iko. Mumuyangane mundiyangane sitili iko. Ndipo saza fika koma ifeyo tiliko. Ndilingati kwagwa shama, fukwa ndine wozama. Mudu wanga ndi Obama, tima wanga ndi Osama. Tima gawa zimambama, kwa mafana amatama. Zindi paso lemu, ineyo ndi ya dada. Atawa ndi ogona, taoneni akusinza. Ningo wadula kosi, kadino ndipase siza. Ine ndiwa ukali ngati siza. Fana wachepa ndipo sundikwanisa. Kazi wako kundipopa ngati wapka. Akuti ndine dolo Kaswili handsome. Ukachoka amanikola kadi Beckham. Simpweka ngemu paja ndilingati Beckham. Kutakuimba sikukula kukamwa. Chifukwa osanama ungoimba ngati mwana. Ukuimba zose mpana kamwa lako. Antusopofota zingotibola kamwa nako. Uzindipasa ulemu, ndilingata dati amutalika. Paizizi ndina bambo ngati yalufandika. Kwa iweyo kwa ineyo mulipokosa teni. Levo ya kupanga ndifana wapa deni. Usamalenge zonga ngati kwanu ndikumento. Uyimba zobalalika ungose mpana ndimento. Ndisanama papata ukungopala. Pamene zako netu nangobwela kuzakhala. Nyimbo zako zosakoma zifunika spicy. Ukulenga zomba mpanga ulingati slice. Kufilidwa mbali zose ndilingati dice. Kazi wako kuyamika ndilingati nice. Ada, timafilidwa ndi mafanzi tinafala ngati mulili. Muzimvele chisoni mani mene mulili. Chifukwa osanama ndino size ya bambo wanga. Koma papiti patu ndakuja ngati mpanga. Anishaken weapon fana ndili solidi. Uzindipasa ulemu ndilingati covid. Uzinditalikila ndilingati mpila. Sono kale nane wagwan. Wachi yao wangalusa soni mwejo imanyi. Uwetu wamanyi. Wachi yao samalusa bulaza. Daonelaso paiwe kuti wakuda angalume. Uwe wachi yao wakumango chi. Siti sekelela akazi timango chi.